Handelsbanken støtter sporten. Ukiaq manna nutaamik aqquteqalerpoq. Avannamut Uummannaq aamma Upernavik kujammullu Igaliku aqqusaarlugit. Aallarfissat inissallu killeqarput. Ilik aqqutigalugu nunatsinni peqatigiiffiit angalanerat Air Greenlandip tapersersorpai. Air Greenland .gl aqqutigalugu ilik pillugu paasisaqarnerusinnaavutit. Pisortatut ilisimatusarfik. Aqutsinermut assigiinngitsunik pikkorissaasarpugut, paasisaqarnerorusukkuit attaveqarfigitigut. Ledelsesakademiet. Vi tilbyder forskellige skræddersyede kurser. For mere info, kontakt os gerne. Ja. Kisiat sianerput? Attaveqarpit? Naamik, utertariaqarpugut, eqqaalerpara Nukissiorfimmut makiligassaqarlunga. Uanga aamma naagaanga nammineerlunga nuussutittarpunga. Iluaqaaq. Aamma qunipputaalikkut nammineq akiliisinnaavutit. Ilumut. Aap. Uterut ikiussavakkit. Pisariinneruvoq nammineq atuisut sullissiviani akiligassat isumagigukku. Misileriassagit. Ja, tassa kingumut Qaqortoq arsaatarfianinngaanniit TV-kkut toqqaannartumik aallakaatitsinerput nangeqqilerparput. Tassa unammisuupput uani G-44 Qeqertarsuaq aamma K-33 maani Qaqortuminngaanniit, tassa immikkoortut siulliit naammassinerani unammisut imatut inissimapput, G-44 1-0-imik siuaqqavoq. Tassa uani inuusuttunnguit arsartinneqartut assut neriunaateqarluartut takusinnaavagut, nuannerluinnaqqissaartumik kusanaqqissaartumillu arsarnermik ingerlatsipput. Pissanganassaaq uani aamma anden halvlegimi qanoq arsarnermik ingerlatseqqissanersoq. Tassa kalerrinneqarnerput malillugu arsartunik suli paarlaaseqanngilaq. Tassa arsarluaqigami aamma arsartut inuusuttunnguit aamma misilittaginissarneqarnerat taamaalillugu tassani takusarput ingerlateqqinniarneqarpoq sungiusaasoq suninngaanniit. Tassa dommerit isikkoqarnissaat utaqqiinnarparput. Immikkoortut aappaat aallartippoq. K-33 arsamik siulliulluni ingerlassasoq. Inutsiaq Olsen periarfissarsingajavikkaluarpoq. Aajuna Nukannguaq Lukassen. Tassa arsaatartuusimasut kinguaarpassui uani arsami unammipput. Uagut nalitsinni arsaqataasarsimasut ilisarnartut ilaat tassa kalerriitigineqallattaarput uani arsarnermi peqataasut ernitaallumi. Nuanniit aamma aatakkut, aanakkut pissangasimassapput nuannaartillu TV-kkut isiginnaartut malinnaasullu. Aamma malinnaalluartoqannguatsiaqigami. Tassa taamaappoq. G-44 arsamik ingerlatsivoq aallaqqaataaninngaanniit Mikkel Kvist Willemsen. Hans Jørgen Muni Reimer. Siumuugaat K-33-miit tigoriarlugu. Qeqqanut taakku Brian Egede. Kevin Eliassen. Arpatasseriartoqaraluarpoq kisianni. G-44-miut niaqqami unammiffiup avataanut anisikkaat K-33-miut aallarteqqaarpaat. Adam Nielsen, K-33-mi inuusuttut arsallaqqisilaat. Uani immikkoortup aappaani kikkimmi arsarnermik aqutsilissappat pissanganaq. Imaluunniit siullermeertut naligiilluinnaqqissaarlutik arsarnermini ingerlatissanerput uani Brian Egedep Norsaq Ulrik sakkortungaatsiartumik tunuaniit sakallugu orlutippaa. Taamaammat dommeri nalornissiginagit siggarpoq frispark G-44-mut. Aqqa Lynge qeqqanut aquttuat. Aqqalunnguaq Abelsen. Kingumut kinguarsimasunut aquttuat. Aqqa Lynge. Nukannguaq Lukassen. Angiissagallalaartartoq aamma tassa takusinnaavarput. Qeqqani Inutsiaq, qeqqata tungaani Inutsiaq Olsen. Periarfissarsingajavikkaluarpoq. Aqqa Lynge qeqqani aqutsilluaqaaq. Norsaq Ulrik aamma aataava Ole Ulrik aamma ilisarisimalluarparput aamma landsholdini qanga arsaqataasarnikoq. Nuannaarsimassaaq aamma taama ernutaqarami pikkoritsigisumik. Arpatassiissutaa torrallavillugu saamiata tungaani Inutsiaq Olsenip periarfississutigingajaavikkaluarpaa. Ala. Kisianni Kelvin Eliassenip akimmisikkamiuk arsaq avataani anisillugu. Hjørne. G-44 nummer 18. Hjørneriartorpoq. Anersaaqqilaarnera malunnarsilaarami ila. Tassa aamma seqineq tarrikkami. Nillertiallattaqaaq seqineq tarrikkaangami. Tassa aamma pujorsarnerusaaratta. Kisianni 49 minutsit sinnilaarlugit. Ataatigut qeqqanooraa Kelvin Jessenip iserteriaraluarpaa kisianni mål uniorlugit. K-33 avataanut Ivik Birkholm aamma arsarluartaqisut unamminerni siullerni. Aana Inutsiaq Olsenip Kelvin Jessen torrallavillugu tunivaa. Aamik. Dommeri inissisimalluarami. Frisparkeqanngilarooq. Ivik Birkholmip arsaq. Brian Egede. Carl Peter Street. Avataanut. Iskilli. Atia puitallakkaluarti Ivik Birkholm. Kelvin Eliassen. Qeqqanut Lars Ole Knudsen. Carl Peter Street assut ullumi aamma arsarluarpoq. Arsaaffimmi. Erni Thielsenip arpatassiissutaa siumoorpallaalaarpaa. Målimiittuusup Peter Berthelsenip ajornartorsiutiginagu tigeriarlugu ilaminut tunniussaa. Nukannguaq Lukassenip. Arpatassiuk torrallaavillugu taakku Kelvin Jessen. Aamma Erni Thielsen, Erni Thielsen. Erni Thielsenilu. Arsamik tigumminnippoq Carl Peter Streetip kingumukanneq Arne Simonsen. Torrallaavillugu tunioraallutik arsamik ingerlatsisarput tamarmik. Unammillualaavissorput kusanavissumik arsaallutik. Tassa isiginnaarlugit assorsuaq qungujulernarput. Allamik-oqarfigiunngilaq. Arpatassiissutigineqarpoq. Carl Peter Berthelsenip siumut isimmitaa K-33 tigeqqippaa. Kisianni sukkanaarpallaalaarlugu G-44 nummer 17 ilummut nalutsivoq. Kingumut kinguarsimasuni aquttortik aammalu qeqqanut aquttuat. Aqqa Lynge. Aqqalunnguaq Abelsen, Aqqa Lynge. Eqqissiivillutik tassa G-44 massakkut periarfissarsiorput. Saamiata tungaani arpatassinneqarpoq Nukannguaq Lukassen, kisianni K-33-miut arsartiariarlugu. Periarfissarsiulerpoq nutaamik. Arpatasseriarput taaka Adam Nielsen. Arpatassinneqaraluarpoq, iluatsinngitsuulaarpaa. Peter Berthelsenip. Hans Jørgen Muni Reimer. Kisianni K-33 tigeqqippaa Erni Thielesenip. Aamma arsaq unammiffiup avataanut anivoq. K-33 nalullugu aallartitseqqittussanngorpoq. 53 minutsit pallappagut. Immikkoortoq aappaa ingerlavoq. Aajuna Norsaq Olrik. Aallarisseriaraluarpoq. Kisianni K-33-miut tigivaat. Sequsuna Zeeb. K-33-miut tassa arsamik tigumminnipput ingerlatserusaarput. Qeqqani Carl Peter Streetip. Iskilli Ellingsgaard. Sinaanut arpatassiissutaa ajaraluartumik anivoq. Carl Peter Street angumerinngitsuulaaramik indkast G-44-mut. Tassa akisaaterusaarnera nuanneq. Tassami isiginnaaruminarpoq assorsuaq. Imatut aamma sakkortuuliunnginnami manna tikillugu suli. Aap. Arsaqatigiilluarput. Ataasiakkaannguit eqqaassanngikkaanni qaangiutereersut. Aana Nukannguaq Lukassen sukkasoorujussuarmik saamiata tungaanut ingerlasarpoq. Torrallavillugu qeqqanut. Inutsiaq Olsen periarfissingajavikkaluarpaa uani. Aana Ari Mikip siumut arpatassiissutaa angumerineqassanerpoq. Naamik. Adam Nielsen tunigaluarpaa arpatassaanik. Angumerinngitsuulaagaannik målimiittuusoq Peter Berthelsenip. Arsaaneq qeqqaniit aallarteqqinneqarpoq. G-44 eqqissiivillutik periarfissarsiorput qeqqanut aquttuat. Aqqa Lynge. Målmandiminnut. Arsaaffiup silissisaa atorluarlugu. Kusanavimmik arsaapput arpatasseriartarlutik siumut torrallavillugu. Aajuna Kelvin Jessen aamma arsamik assut unitsitseriallaqqittartoq. Tunineqaraangama arpatassillugu. K-33-miut uani frisparkiliorfigineqaramik. Aqqalunnguaq Abelsenip. K-33-miut ilaat naallitallakkamiuk. Erni Thielesen taaka isimmitsilerpoq siumut, K-33-miut siuarsimalluarput. Qutsiakkut qeqqanut. Kisianni arsaq assakaarusaarluni målimiittumut apissippoq Peter Berthelsenimut. Massakkullu G-44 nutaamik periarfissarsiulerpoq naqqaninngaanniit torrallavillugu. Avataata-tungaanut Nukannguaq Lukassen. Nuka Appia Lynge. Aqqalunnguaq Abelsenip målimiittuminnut. Aqqalunnguaq Abelsenimut uterteqqillugu. Arsaariarneqaraluarami iluatsinneqanngilaq, tassa maannakkut saamiata tungaanut torrallaavillugu siumut Nukannguaq pisarnermisut Lukassen sukkasuumik ingerlatsivoq, kingumukanneq Aqqalunnguaq Abelsenimut utertippaa. Qeqqanut aquttuminnut. Midtbanegeneraliminnut. Aqqa Lynge. Avataata-tungaanut tunniussaa iluatsinngitsuulaarpaa tunisaata. Niels Jørgen Muni. Aajuku. Reimarip. Paarlaasussanngortut K-33. Nummer 13 piareeqqavoq. Alex Sielesen. Arsaanerit siuliini aamma K-33-mi arsarluartartut assut. Maannakkut isertinneqalerpoq aniartorporlu Iskilli Ellingsgaard. Tassa pissanganassaaq uani Alex Thielesen aamma arsarnermut qanoq sunniuteqassanersoq, aamma tassa inuusuttunnguuvoq Alex Thielesen, tassa 20-nik ukioqarpoq. Suli siunissaqarluarpoq. Aamma aappoq. Aamma aallarteqqilerpaa aana. Aamma arsaannerit tikillugu annertunerusumik sakkortuuliorfiunnginnami takuminarpoq assorsuaq. Tassa taamaappoq. Arsartut inuusuttunnguit timersortartorpalaarluarlutik arsarnermut uani isiginnaartitsipput, aajuna G-44-mi saamiata tungaani ilumut ingerlasartuat sukkalluinnaqqissaartoq. Nukannguaq Lukassen periarfissarsiorpoq, aamma målimiittuusut kisanngoruppaa. Kaluarpaa. Kaluarpaa, kisianni K-33-miit marlunnik unguneqariataarami. Taamaasilluni isertitseriarnissaminut periarfissinneqanngitsuulaarpoq. Sukkasoorujussuugami arsaaffiit qeqqaninngaanniit ilummut. Salloqittaasaqattaalaarluni ingerlatsigaluarpoq arsamik kusanavimmik. Aammalu feltip iluani iseraluarpoq uanilu K-33-miit pingasut. Asseramikku. Asseramikku ungullugu. Aana ilaat eqquttallatsikkamik. Orlullunilu. Adam Nielsen. Naana. Paffimmigut. Imaluunniit sukkut annernarpoq. Ikuaqqippoq aana kisianni paffimmigut anniarpoq takusinnaavarput. Aamma paarlattariaqartoq. Karl Rygaard. Assamin. Nalunaarpoq. Orlunermini immaqa assamin tussimarpasippoq. Anningaatiarluni aniartorpoq. Inuusuttunnguaq aamma tassa Adam Nielsen. Aamma qularnanngitsumik siunissami K-33 aamma tusallattaartagassatta ilagigunagaat. Ajaraluartumik tassa talimigut anningaatiarpoq soorluuna napparsimaviliaaneqartariaqartut ilaatigut, ila oqalippaluttut. K-33-mi paarlaasussaq aana. Tassa immaqaana talinni napisimagaa. Soorlu taama oqartariaqaluartumik. Paarlaasua aana nummer 28 iserpoq. Tassalu ullut siuliini aamma arsarluartaqattaaqisoq K-33-mi. Kuno Hammeken. Anaamik Nuka Mark Nielsen. Utoqqatserpunga, tassa Nuka Mark Nielseniuna. Nuka Mark Nielsen. Adam Nielsen paarlallugu Nuka Mark Nielsen. K-33 iserpoq. 60 minut sinnilaarlugit unammineq massakkut ingerlareerpoq. Aajuna Ulrik. Norsaq Ulrik. G-44 massakkut arsamik aallaqqaataaninngaanniit periarfissarsiorluni aallarteqqippoq. Arpatassiipput kisianni målimiittuusup Arne Simonsenip arsaq ajornartorsiutiginagu akorpaa sinaatungaanut. K-33 akiseriassalluni periarfissarsiulerpoq arsaaffiit qeqqani. Alex Thielesen arpatasseriarpoq. Tat. Aajuna Ari Miki. Iluatsinngitsuutsiarpaat. Periarfissinngitsuulaarlugu. Kisianni suli K-33 arsaq tigummigaa. Unnisaajupput isiginnaartut. Taamaappoq. Tassa K-33. Aajuna Nukannguaq Lukassen arpatassiivoq torrallaavillugu Inutsiaq Olsen tunigaluarpaa, angumerinngitsuulaarpaali. Tassa Inutsiaq Olsen, 14-inik ukiulik aamma uani arsarnermi aamma takutitsillualaavissorpoq. Oqaatigileraluarlugu. Periarfissarsiulerattaarpoq. Taanna K-33 taliminik anniartoq nalaatsortumik taamatut pinnguatsiarpoq, imatut sakkortuuliortoqanngikkaluartoq. Orlutallannermini tunnerlukkunaarmat ajaperluni. Isiginnaartut nuannarsartitsaavipput. Ja. Tassa inuusuttuarartut takorannersorsuarmik aamma makkua imminnut unammipput. Tassa takusinnaasatut qujanartumik annertaana aaneqarpasippoq. Ambulanceninngaanniit. Lars Ole Knudsen. Brian Egedemut, Ari Mikki Jakobsen tuniriaraluarpaa iluatsinngitsuulaarlugu. Tassa G-44 suli 1-0-imik siuaqqavoq maannamut minutsit 64-ingajaat ingerlareersullu. Kelvin Jessen arsaarneqarpoq K-33-miunit. Ari Mikki Jakobsen. Soorluuna paarlaasoqalersoq G-44. Aana nummer 9. Nummer 9. Søren Christiansen isilerpoq, aniartorporlu Hans Jørgen Muni Reimer. Sungiusaasuat malillugu uani arsartut nikitallatsinneqarpasipput. Norsaq Ulrik. Soorluuna saamiata tungaanut inissikkiartoqqorpallakkaa. Taama oqarpallannguatsiarpoq. K-33 periarfissarsiorpoq. Unitsinneqarporli. Unitallakkaluarpoq frisparkinnassoraluni. Joo. Tassa. Isiginnaartut nuannersarpaluluipput. Kelvin Eliassenip tunniuteriagaa. Søren Christiansen aatsaat isertup arsiariarlugu kingumut målimiittuminnut. Nukannguaq Lukassen saamiata tungaani ingerlatsisartuat. Nuka Pia Broberg. Målmandiminnut. Eqqissivillutik G-44. Arsamik periarfissarsiorlutik aallartipput, siumukanneq arpatassiipput. K-33-miut siulliuffigalugu tigariarlugu maannakkut aamma periarfissarsioqqilerput. Akisaaterusaaginnavipput. Assut isiginnaarlugit nuannerput. Taakku Alex Thielsen ingerlatsivoq. Sisamat unammisani akulloquteriaraluarpai. Kevin Jessen. Orlutinneqannguatsiaraluarpoq kisianni dommerip. Qanittuararsuugamigit. Naamigooq. Unitsinngilaa. Frisparkinngillanngooq. Lars Ole Knudsen. Aana avataata-tungaanut Erik Birkholm tunineqarpoq. Erni Thielesenip arpatassiissutaa. Aaka iluatsinneqanngilaq. Målimiittuusoq Peter Berthelsen ullumikkut inuuissiortoq. Kinguarsimasunut aquttuminnut. Siumungaatsiaq. Sequsuna. Sequsunap iluatsinngikkaa K-33-miit tigariarlugu. Qeqqani periarfissarsiulerput. Lars Ole Knudsen. Ivik Birkholm arpatassippaa talerpiata tungaani. Aana Brian Egede qeqqanut. Kisianni arsaq avataani anivoq. G-44 målinik siornatungaaninngaanniit aallarteqqittussanngorpoq, minutsit 67 nilaarlugit manna tikillugu ingerlareerpugut. Tassa G-44 ataaseqaqqaarpoq suli. K-33 isertitaqanngitsoq. Inuusuttunnguit isiginnaakagut nuanneq. Ja. Imaallaat piffissaq sivikinaaqaarput, ha? Aap. Aatsaannguaq isertoq Søren Christiansen avammut. Nukannguaq Lukassenimut. Qeqqanut. Periarfissarsiorput qeqqanut aquttuat. Aqqa Lynge. Assut qasusuippoq. Arpaqattarusaannginnavilluni pisoq. Frispark. K-33-mut. Nummer 6 aana isigaatigut tummartooramiuk. Erni Thielesen qanermita K-33 atorluariassavaa. Uani arsaaffiup qeqqata missaani. Qeqqanuugassaaq qutsiakkut torrallavillugu qeqqanuugaa. Ala. Nummer 20. Brian Egedep iluatsingajakkaluarpaa. Uani G-44-mioq aamma soorunami assilissap iluani akornusiilaarami. Taamaalillutik G-44 arsaq målimik siornaninngaanniit aallarteqqippaat. Nummer 17 taanna iluaqutigilluartarpaat. Tassa Nukannguaq Lukassen assut arsalerillaqqippoq. Aajuna qeqqani Norsaq Olrikip torrallavillugu arpatassikkaluarpaa Inutsiaq Olsen. Imersinngitsuulaartoq. Aajunalu Aqqalunnguaq Abelsen taaka K-33-miit arsaarnaamik suli ingerlatsivoq Sequsuna Zeeb. K-33-miut arsaq tigivaat kingumukanneq Kelvin Eliassen. Erni Thielesenip Carl Peter Streetimut. Erni Carl Peter Streeti. Aana Kuno. Naamik Brian Egede. Arpatassinneqaraluarpoq. G-44 paarlaalinnguatsiarpoq. Tassani Aqqalu Kalman isilerpoq nummer 8. Qeqqani aamma aquttuisartagaat aniartorporlu. Nuka Apia Broberg. Nuka Apia Broberg. Aquttulerpaat. Aap, tassa siuarsimanertik G-44-p illersorniarunerpaa. Sakkortunerulaartumik. Soorunami. Taamaatissaagami. Ari Mikip ungasiangaatsiartuminngaanniit iserteriaraluarpaa målillu qulaatingaatsiaqalugit. Arsaq animmat. Målspark G-44-mut. Målmandi aana piareerpoq. Peter Berthelsenip kinguarsimasunik aquttortik. Mikkel Kvist Willemsen. Taaka Norsaq Olrik. Arpatassiigaluarpoq Sequsuna Zeebimut. Avataanullu arsaq anisiinnarlugu. Indkast K-33. Alex Thielesen. Tassa takusinnaasatitut 71 minut pillutereerpagut. Aana Inutsiaq Olsen arpatassinneqarpoq. Torrallavillugu qeqqata tungaanut Kelvin Jessen tunigaluarpaa. Ala periarfissarsingajavikkaluarput G-44 taamaasillutik. Qeqqani Lars Ole Knudsen. Erni Thielesen. Avataatungaanut Carl Peter Strid. G-44 inisikkaa K-33 ilummut natuppaa massakkut. Kisianni tiguneqarnani arsaq anivoq. Målspark. 72 minut 30 sekundillu ingerlareersut. Soorlu una arsarneq una sukkaneq. Ilaa. Nuanneriaramik. Suu. Tassami taamaappoq aamma sakkortuuliorfiunngilaq. Ja, ja. Assorujorujussuaq imminnut tatigalutillu, qajagalutillu. Mianersortumik naak sukkataaraluarlutik unammipput. Aap. Taakku Lars Olep. Susunuku. Tassa isikkaminik aluminit. Isigaatigut attoramiuk. K-33-miut paarlaanialerput. Arsartunik marlunnik. Aajukua nummer 7, Allan Vetterlein pulavoq, aamma nummer 25 kinaava maanna. Angula Kielsen. Angula, aamma iserpoq. Nummer 26, Lars Ole kingulleq. Kevin Eliassen aamma. Tassa nummer 14, Carl Peter Strid aamma Angula Kielsen illoqariit qanermita. Unammillissappat torrallaavillugu. Tat målimiittua. Aamma Ari Mikkip isimminnerliorlugu. Inga aamma. Kinaana Brian Egede. Apunnguatsiaramik ila. Apuukkamik, aap. Naak uani immaqa arriitsinnerani takussavaa aajuku. Aap, tassa målimiittuusup arsigeriarnerani niaqquatigut attutallakkami silaannakkut siumut ingerlagami. Joo. Arsaq paggakkamikku. Siulliuniuffigigamikku. Aajuna Brian Egedep arsaariataariarlugu Aqqalu Heilmann. Periarfissarsingajavikkaluarpoq. Ala. Pugaatingajapput K-33-miut. Nuannivissortumik unammipput taakku. Tassa assorsuaq unamminerat aamma nuannerpoq. Piffissaq sukkasoorujussuarmik ingerlavoq. 75 minutsit maannakkut pillutereerpagut. Norsaq Ulrikip Alex Thielsen aamma isigaatigut tummaramiuk. Alex Thielsenip, Alex Thielsenip. Aarimmi. Ai. Kinaana. Alex Thielsenip qeqqanuugaa. Kiamuna. Tassa ukua arriitsineranik aamma takussavarput. Aana. Nummer 20, Brian Egedep. Brian, tassa Brian kingulliulluni attorpaa. Brian Egedep kingulliulluni attorunarpaa. Aana. Målimiittuusup niu akulloqqullugit. Arsaq isertippaa taamaasilluni unammisut naligiilerput. Joo. Aana, aammi selvmål. G-44-miunut Aqqalu Heilmannitaata ilummut isertittooraa. Atsaaqqinna isertup ungasinngitsukkut. 1-1. 1-1. 76 minutsit pillutillaralu. Norsaq Ulrik taanna Aqqalu Inge. Avitaatungaanut torrallavillugu Aqqalu Heilmannimut. G-44 periarfissarsiaqqilerpoq. Taakku Søren Christiansen. Ja, iluatsippaa. Carl Peter Stridip Eqqeriarlugu akeqqani arsaq aniseriarmagit iluatsippaa. Erni Thiessenip arsaq. Nick Isaksen. Angula Kielsen siumut arpatasseriarpoq. Torrallaavillugu. Kisianni kinguarsimasunik aquttuusup. Aquttuulluartaqisaq aamma uani unamminermi. Mikkel Kvist Wilhelmsenip arsaq niaqummillugu målimiittuminnut. Tunniussaa maannakkut G-44 qeqqani periarfissarsioqilerpoq. Søren Christiansenip siumut arpatassiissutaa målimiittuusup Arne Simonsenip anillaffigeriarlugu isimmippaa avammut anisillugu. Assorsuaq isiginnaartut qiimaallapput. Taamaappoq aamma pissanganassaaq K-33-qani qiimaallaatigitissanera isertitsinertik. Ai. Aina. Fordelerput. Arpatassiip torrallaavillugu Kelvin Jessen. Periarfissarsingajakkaluartoq Alex Erni Thielesenip. Avammut anisippaa indkast. Nukannguaq Lukassen. Tassa 78 minutsingajaat ingerlareerput. 77. Aqqalu Ingerup. 50. Avataatungaanut. Unammisaq Aqqalunnguaq Abelsenimut. Aqqalunnguaq Abelsen periarfissarsiorpoq. Iserteriagaagaluaq K-33-miut ilaata unitseriarlugu. Angula Kielsen. Erni Thielesenimut. Arpatasseriarpoq taakku saamiattungaanut torrallavillugu aajuna Ari Miki Jakobsen periarfissarsiorpoq kingumukanneq Brian Egedemut. K-33-miut isertitseriaraluarput kisianni sakkukinaangaatsiarlugu målimiittuusumut Peter Berthelsenimut inivissiortumut ajornartorsiutaanngivissumik. Massakkut G-44 naqqaniit periarfissarsiorluni aallartippoq. Kinguarsimasunik aquttuat Mikkel. Aqqalu Heilmannip siumut arpatassiissutaa Arne Simonsenip siulliuffigalugu. Carl Peter Street. Erni Thielesenip torrallavillugu kingumut. Tassa arsaq inersiaarlugu. K-33-miut aamma arsarluartorujussuanngortut takusinnaavarput uani. Aajuna arpatassiivoq. Ari Miki. Inuusuttunnguaq aamma sukkagami. Taakku saamiattungaani kingumukanneq Brian Egedemut, Brian Egede periarfissarsiorpoq kingumukanneq ingerlaannassaanut tuniniannguatsiaraluarpaa Angula Kielsen. Sanimukanneq Nicky Isaksen. Kisianni inuusuttunnguup Inutsiaq Olsenip arsaarpaat. G-44 arsaq tigeqqillugu siumut. Aqqalu Inge siumut arpatassiissutigineqartoq iluatsinneqanngilaq, K-33 målimiittuusup Arne Simonsenip siumut. Iluatseriaraluaq iluatsinngilaat, G-44 taava tigivaa. Qeqqani Søren Christiansen kingumukanneq, kinguarsimasuminnik aqutsisartik. Taakku sinaani Aqqalunnguaq Abelsen. Kingumooqillugu. Tassa tusaasinnaavarput K-33-miut sungiusaasuata arsartuni siuaqquai. Taamaasillutik periarfissarseqattaarnertik atorluaqqullugu. Kisianni aana Aqqalu Inge, Aqqaluk Heilmann. Qeqqani aquttorisartagaat ingerlalluaraluaqaaq, kisianni arsaarneqarpoq aajukua G-44-mit Aqqalunnguaq Abelsen. 4 minutsit qaangilaarpagut. Tassa unammissat maannamut naligiikkallarput. Norsaq Olrik. Mikkel Kvist Willemsen. Aana Nukannguaq Lukassen. Kingumut målimiittuminnut. Peter Berthelsen. Carl Peter Streetip illoqaminut Angula Kielsen. Arpatassiipput Carl, aajunalu. Alex Thielesen. Periarfissinneqaraluarpoq, periarfissatsialammik. Kisianni målit sanneritaa unilaarlugu arsaq anivoq. Soorluuna paarlaasoqalersoq. Målspark. G-44-mi aana nummer 12 anivoq. Inuusuttunnguaq misiligarneqarluareerluni Inutsiaq Olsen, kusanavissumik takutitsereerluni aamma inuusuttunnguaqataa 14-inik ukiileqataa Sequ Suna Zeeb aamma uani unamminermi takutitsilluareerluni aamma taarserneqarpoq iserpullu misilittagaqarluartut arsarnermi unammersuarnermi uani isiginnaakagut takutitsilluareersut tassalu Niels Erik Eriksen isertitsinerpaajugallartoq G-44-miini. Aapaani Aputsiaq Andersen iserpoq. Tassa 82, 83 minut tungaanut maannakkut ingerlavugut. Tassa immaqa G-44 sukatallanniarpasippoq. Taanaqami Niels Erik Eriksen tassa kisianni iluatsinnagu. Kingumut ingerlatiinnagassaanut tunigaluarpaa ilani. Tassa Niels Erik Eriksen sukkasoorujussuugami taakiina talerpiata tungaatigut, saamiata tungaatigut. Aana. Ilumiseriartarpoq aajuna. Ala. Kelvin Jessen isertitseriaraluarpoq. Måleqqulaatilaanngualaarlugit. Aana. Tassa soorluuna G-44 sungiusaasuata unamminermi uani aamma ajugaarusuttassimanera takugipput. Tassami. 83 minut qaangilaarparput. Kisianni eqqaamassavarput aamma. Norsaq Olrik. Siumut niaqummitaa Kelvin Jessen utaqqisimammat linjedommeri nappaagami. K-33 frisparkissooq. K-33-miit tamangajammik siuarsimapput. Siumungaatsiaq. Taakku Ari Mikki. Kisianni Niels Erik Eriksenimit arsaarneqarpoq. Carl Peter Strid taakani saamiata tungaanut K-33, saamiata tungaanut assut kinguarsimasuni aamma iluaqutaallualaavissorpoq. 84 minut ingerlareerput. Tamarmik unammisut ataaseqaqqapput. Nuannivissimik isiginnaartippaatigut. Tassa kisianni inissinniannermi inissinnissat una unammineq naammassippat. Taamatut inissisimaneq inernerissappat tassa G-44 suli nummer et-iussooq pointeqarnerpaajulluni. Taamaasilluni aqagu finalemi tassa unamminissaanut qulakkeernikuugami. Arsartuni sipaarlugit inuusuttuararpassuit sassartippai. Alex Thielesenip saamimminik iserteriagaagaluaq målimiittuusup Peter Berthelsenip ajornartorsiutiginagu unitseriarlugu. Ilaminut tunniussaa K-33-miit massakkut arsaq tigummivaat indkast. Angula Kielsen. Erni Thielesenimut. Uani Erni Thielesen. Sakkortujaamik. Søren Christiansen. Christiansenimiugunarpoq. Uppisinneqarami. Dommeri aamma sininnguaniikkami. Nalerngissiginagu siggarpoq. Frispark K-33-mut. Angula Kielsen qutsiakkut siumugaa qanormita. G-44-miut siulliuffigivaat. Siumut arpatassiissigineqartoq. Alex Thielesenip arsaq tigeriarlugu. Siumut ilaminut tunisaqanngilaq. Aqqa Lynge Søren Christiansenimut. Tassa Niels Erik Eriksen ujartorneqarpasikkaluarpoq arpatassitassaq. Sukkalluinnaqqissaartoq. Siukka ulorianarluinnaqqissaartoq isernikoq. Qanormita uani unamminermi. Assigiinngeqassava. G-44 suli arsamik tigumminnippoq, saassussarfimmi talerpiata tungaani. Aqqalunnguaq Abelsenip siumugaa K-33-miit siulliuffigalugu. Aqqa Heilmann aajuna Arimikkip iluatsinngitsuulaaraa Søren Christiansen. Uppisinneqarpoq Arimikkimit. Tassa 87 minut. Qutsiakkut siumoorneqartoq. Målimiittuusup arsartilluppaa. Alex Thielesen tunerigaluarpaa iluatsilaarlugu. Aajuna. Aamma. Nummer 11, Aputsiaq Andersen. Sakkortuumik aamma uppitinneqarmat frispark. G-44-mut. Kelvin Jessenip angineerinngikkaa K-33-miit tigeqqillugu. Taakku qeqqanut ulorianarluinnaqqissaartumut. Niels Erik Eriksenimut arsaq tunniunneqarpoq. Kisianni iserteriagaagaluaq målinik qulaasimmat. Massakkut K-33 målsparkertussanngorpoq. 88 minut sinnilaarpagut, naatsorsuutigissagunarparput unamminerup sivitsulaarnissaa. Tassa taamaasimassagunarpoq alaarteqarnikuugami. Målimiittuusup Arne Simonsenip siumugaa Angula Kielsen. Alex Thielesen. Uani takuarput aamma Alex Thielesen qanoq sukkasartigisoq qaangeeriaraangami. Allan Vetterleinip. Siumut tunniuteriagaa iluatsinngitsuulaarpaat aajunalu Niels Erik Eriksen sukkasoorujorujussuaq siumut arpatassinneqarpoq. Kisianni Erni Thielesenip asserlualaavissorpaa. Aajunalu dommeri Niels Erik Eriksen mianersoqqussummik sungaartumik nittaavigivaa. Tassa Erni Thielesen aamma sukkalaartikasigigami. Taamaasilluni periarfissangaatsiarsuarmik assersorlugu arpaffissaa asserlugu. Ingerlasoq Niels Erik Eriksenip siumut ajannguatsiaramiuk taava mianersoqqussummik tunineqarpoq. Alex Thielesen aana periarfissarsiaqqippoq. Kisianni Aqqalu Heilmannimit arsaarneqarpoq. Aajuna Ivik Birkholm aamma periarfissarsiorpoq talerpiata tungaani. Kingumukanneq Angula Kielsenimut qeqqanut. Kisianni målimiittuusup ajornartorsiutiginagu tigeriarlugu Niels Erik Eriksenimut. Takusinnaavarput uani Niels Erik Eriksen qanoq arsaq sukkatigisumik aallarissartoq. Ulorianarluinnaqqissaartorlu. Taakku Søren Christiansen. Saassussarfimmi talerpiata tungaani. Aqqalunnguaq Abelsen. Tassa taamaalinerani dommeri ilassutai kisimik naalaganngorput, 90 minut qaangereerpagut. Aqqalu Inge qeqqanooriartoq K-33-miit akimmisinneqarpoq arsarlu animmat indkast G-44-mut. Søren Christiansen ilummut pulaterpoq. Salloqittaaseqattaarluni. Nå, aqagugooq unamminerit marluk. Trinngorniunneq aammalu pissartanngorniunneq TV-kkut kisimik aallakaatinneqassapput. Aat unammineq taamaalilluni naammassineqarpoq. Unammisut G-44 aamma K-33. Tamarmik ataaseqarlutik. Naligiillutik. Ja. Aatsaat soorlu uani unammersuarnermi naligiittoqartoq. Maannguatsiaq. Kisianni aamma takoranneqaat inuusuttuarparpassuit unammeqatigiit sassartippaat. Nuanneq. Soorunami ajugaarusunneq naggataani takuneqarsinnaagaluarpoq aamma unamminermi. Kisianni tassa allannguutaanngilaq, tassa G-44 pointeqarnerpaajulluni puljemi nummer 1-iuvoq, aqagulu finalemi B-67 nummer 2-usoq unammisissanngorpaa. Taavalu 3-nngorniullutik unammissapput K-33 aamma IT-79. Taavalu siulliullutik unammisissat nummer 5-nngorniuttut, tassa Nattoralik Paamiut aamma Eqaluk 54 Tasiusaq. Taakku TV-kkut aallakaatinneqassanngillat, kisianni pingasuniit 3-nngorniuttut K-33 aamma IT-79 aallarniissutigalugit TV-kkut aallakaatitsinerput nangissavarput, taavalu ajugaaniutivinneq nalunaaqutaq tallimanut G-44 aamma B-67 unamminerat aallakaatissallugu. Taamatut oqarluta ullumikkut TV-kkut aallakaatitsinerput toqqaannartoqartoq arsaatarfianinngaanniit naammassivarput. Qujavugut isiginnaartunut. Ajunnginniarisilu, aqagu tusass takuss. Grønlandsbanken. Timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken støtter sporten. Ukiaq manna nutaamik aqquteqalerpoq. Avannamut Uummannaq aamma Upernavik kujammullu Igaliku aqqusaarlugit. Aallarfissat inissallu killeqarput. Ilik aqqutigalugu nunatsinni peqatigiiffiit angalanerat Air Greenlandip tapersersorpai. Air Greenland naggat.gl aqqutigalugu ilik pillugu paasisaqarnerusinnaavutit. Pisortatut Ilisimatusarfik. Aqutsinermut assigiinngitsunik pikkorissaasarpugut, paasisaqarnerorusukkuit attaveqarfigitigut. Ledelsesakademiet. Vi tilbyder forskellige skræddersyede kurser. For mere info, kontakt os gerne. Ja. Kimut sianerput? Attaveqarpit? Naamik, utertariaqarpugut, eqqaalerpaanga Nukissiorfimmut akiligassaqarlunga. Uanga aamma naagaanga nammineerlunga nuussutittarpunga. Iluaqaaq. Aamma kuniputaalikkut nammineq akiliisinnaavutit. Ilumut. Aap. Hotelitut ikiussavakkit. Pisariinneruvoq nammineq atuisut sullissivianni akiligassat isumagigukku. Misileriassagit.